Horas. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di na ro Raja Belanda dohot Ratu Belanda manopot hita tu negara Republik Indonesia on. Tarlumobi ma tu Toba na Uli on, Kabupaten Toba na Uli on. Suang songon i huta siambadan na uli on. Marhite i hupatupa hami dison songon dalan nami martangiang tu Amanta na martua Debata. Adat dohot uhum do i na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, i ma ulos, parhitean pangalapan pasupasu tu Amanta na martua Debata. Idokhon i songon na nidokhon ni ompunta sijolojolo tubu: Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, Debata ma tong pangalapan tua. Horas ma Raja Belanda dohot Ratu Belanda di Balong. Asa sahat ma solu sahat tu bontean, hupasahat hami ulos on, sahat ma tagomgom panggabean, sahat tagomgom nang parhorasan. Amang pande nami, Batara, na nialap manogoti na ruhut botari, naeng pasahaton nami ma ulos on, parhitean martangiang tu Amanta na martua Debata, baen damang ma na hombar tusi.